Bismillahirrahmanirrahim. Katii a sisii tano sa giyangkaya substation, sa giyangkaya kiyanggalbka sa giyangkaya 40 MVA ko kiya-PMSO, na kataya giyangkaya pakatatayan tano, General Manager sii sa giyangkaya Lasureco, na adn a kibgay niyan rkano updates odi na statement makanggolalan sa giyangkaya Sindaw Maliwanag. Ma'am. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga loks, manga pagari akn, imanto na sisii kami imanto sa giyangkaya substation tano, sii sa GMA. Giyaya isa a substation na giya so 7.5 transformer, na giya katatalikodan akn a mala, na giya so 40 MVA a transformer tano. So pagapaganay a kiyapakaontod akn, tarotop imanto a 3 months ago 10 days a kiyapakaontod akn, na isa a miyaproblema o manga engineer tano, problems and issues a minitalingoma akn sa Lasureco na giyangkaya da dn ka-preventive maintenance giyangkaya a substation tano. Ever since po sa kinibtad on sii, na da skaniyan maka-undergo sa preventive maintenance, maana da dn maka-change oil. So, inikowan ko manga engineer o antonaa i dapat a pnggolawlaan on, na inirecommend iran na kailangan na ka-change oil anaya. Na alhamdulillah, tiyawfiqan tano o Allah, sii ko suporta niyo mambo a kiyapamayad iyo, na adn a miyanggomaan akn sa kiyapaka-implement ami imanto sa miyakakowa ko sa pirak, mini-preventive maintenance ami sa giyangkaya substation a dowa transformer, ka o da aya manggolawla, na kaoto a aya ko na minimum dapat a oil angkaya isa na 40 liters o. Yes, oh. Na imanto a lkay ko agay ko, lkaan iran na 18 liters bo. So, anytime oto, na di perampay sangkaya powasa na pmbtowan angkaya substation tano. Shutdown man. Ma-shutdown oto na kasambiyan dn sa bago. Na alhamdulillah, giya i kapanalamati akn rkano a madakl a taw ko kiyailay akn ko kiyasuportaan iyo rkami. So, miyayad piyapiya, so langolangon o miyaglega, suporta kami niyan. Na rk iyo aya madakl a taw angkaya di akn inggolawlaan. Panalamatan akn skano paroman sa kiyasuportaan iyo rkami. Sa imanto na so pirak a inipamayad iyo a somiyod rkami na minirampay ko ompiya a kailangan iyo. Na insha Allah, na pnapnapnaran ami, ma-deliver ami so kailangan iyo a service, kibgay ami rkano. Panalamatan akn pn a mala na so ngaya a kowan, manga taga Lasureco na aya mala na ngaya technical. Lakan, lagid a sa ki engineer a kapagoloan iron ni Junaid. Ka grabe so kiyasuporta iran rkami, kiyadokawi kiran, miyababasa gawii. Na da iran dayawa i taman imanto a kapipita, o di iran aya mapakalait. Go so langolangon rkano san na salamat, na aya mala na so gobernador tano, kasusuportaan iyan rakn, si Governor Soraya Adiong, ago si Kuya Bombit, ka grabe so suportaan iyan, langon na maito mala a awid a akal akn na di niyan kiyogopiyan rakn. Okay, alhamdulillah, panalamatan akn skano langon sa kapakatatalingomaan ami imanto, si Gov a pakaoma imanto, ka skaniyan i paka-restore akn sa giyangkaya manga feeder imanto. Prilai kami niyo o miyakapamangni ako rkano sa power interruption sa giyangkaya miyababasa alongan kagaya ago miyababasa gawii sa khabigay niyo na maap ka aya pinakaimportante na miyabago so makina tano, ko mabrand new imanto so makina tano sa kiyapaka-preventive maintenance tano. So, anytime from now, insha Allah, manga by 11 o'clock, na ka-restore tano so power, na di ako pkarila o di aya maka-restore on, na giyoto a kaka akn, pakatatayan tano a si Vice Gov, ka mailay akn on mambo so ogop iyan ago suporta niyan rakn, na skaniyan i paka-restore akn sangkaya angkaya programa tano imanto a ka-restore tano sangkaya a light. So, panalamatan akn skano, prilai ako niyo, manga loks pagari akn, o adn a di niyo rakn ikaswat, na rilaan niyo rakn, aya pinakaimportante na aya di akn inggolawla na so kamapiyaan tano langon, a kiyogop akn ko kapakamaloy akn a bolong ko kakowa tano ko Sindaw Maliwanag sangkaya ingd a Ranaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, miyakapiyapiya a kiya-update sa rktano a giyangkaya pakatatayan tano a manager tano sii sa giyangkaya Task Force Duterte, ka oto a di niyan dn ipnikadowa, opama na di niyan dn kirila o di giyangkaya mambo a pakatatayan tano a Vice Governor tano a si Bombit, o ba di skaniyan i maka-light sa giyangkaya kapaka-energize sa giyangkaya kiya-PMA sa mam sa giyangkaya substation tano, ipoon ko feeder 1, 2, and 3, and 4, na skaniyan i pmakaanda ron sa di bo aya mati na pakatalingoma giyangkoto a pakatatayan tano a Vice Governor sa insha Allah na pnayan tano aya so countdown tano. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katii a kapapantagan kami sa giyangkaya GMA substation, pamomoloan dn na ininggalbk o manga bangsa niyo sii sa Task Force Duterte, kataya si Engineer Jaguar, a da dn a initorog kiran sa miyababasa gawii sa kiyanggalbk iran. Sa banda aya mapiya, na mapamamakin'g iyo skaniyan sa kabgin rkano sa maito a updates sa giyangkaya kiya-shutdown tano, ka insha Allah na di pn matalingoma giyangkaya oras a inibgay niyan. So, ini-disseminate ami a information na pagpasapas niyan dn, pnabnabnaran iyan a makambalingan a giyangkaya sindaw a maliwanag, sir. So, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, pkailay niyo dn a imanto a giya activities ami. So, aya maana niyan na giya so ptharoon iran a kowan, PMS, Preventive Maintenance Services. Aya maana niyan na giya 40 MVA tano substation ago giya 7.5, a tana background ami. Na aya maana niyan na piyag-PMS tano aya. So aya target ami oto na 2 days. So imanto na miya-workout tano a kiyaonaan na giya 7.5 MVA. So miyagda miyonda kayo ko gagawii a piyaka-energize tano a giya 7.5 MVA. Sabap ko madakl a taw na kailangan iran so light, ba labo ron so ig, na piyaka-light tano oto, Farida. Oway. Aya maana niyan na rotation. Oway. Piyaka-rotation tano ka para magdam o madakl a taw a so sindaw a maliwanag na kna ba pn i kda. So, insha Allah, na kataya miya-workout tano aya, kataya mapakalight tano nda sa giya alas 12, imanto a kaoto a alongan. Alhamdulillah. Sabap na ko panagontaman i giya general manager a si Norjana Dipatuan Dokol. So, giya i tito a kowan. Giya na for the first time a mapnggolawla sa giya cooperative a giya preventive maintenance. Oway. So, miyakapira ragon, sir, na giya pn ka manggolawla giyangkaya PMS o. So, alhamdulillah, kaoto manga bangsa mi, kataya di bo aya mati, manga 2 hours bo aya, insha Allah, sir, na paka-resume dn so langon a light tano. Samanaya, sir, na adn a makalalight a feeder, o. Samanaya na da pn, ka samanaya na piyadn tano langon imanto. Sabap sa miyailay niyo a giya kowan, bus bar tano, pngilot ami so manga loose connection, para da dn a pkhakasiyan on. So, aya maana niyan na giya pn a sii sa manga field tano, piyakapang-install tano sa sectionalizing cutout, ago giya load balancing, ago giya na right of way clearing. Sa maana na so manga field man tano, na side mabo sa kowan, field. Pana miyagdam iyo a madakl a taw a imanto na so titho dn a managontaman a giya Task Force Duterte. Alhamdulillah, sabap dn oto, sir, sa panagontaman a giyangkaya management tano, a da salakaw a rowar sa giyangkoto a babay niyo, wata iyo, pagari niyo a si Doktor Norjana Dipatuan Dokol, na insha Allah na amay na pag-countdown tano para sa giyangkaya switch on sa giyangkaya kiya-PMS sa giyangkaya substation tano. Na banda, sir, kabinga siran sa maito a partial para amay na continue tano sa giyangkaya di niyo siya di kanggalbk. Okay, so aya manga partial ami ako na, insha Allah. So, ata miyapasad tano na giya 40 MVA. So, kagiya na giya 7.5 MVA. Imanto na giya 40 MVA. Na tarotop na miyapasad, a piyapkailay niyo. So, piyamakakasiya ami ron so manga connection iyan. Na aya target a official a kapakaenergize tano ron, warm up iyan na alas 12. Alas 12, insha Allah, sa kaoto a alongan. Alhamdulillah, kataya sii saya pn a giyangkaya manga bangsa niyo, datar a giyangkoto a former Vice Mayor a si Amiruddin Angin, giyangkanan a sii sa manga account sheet, si ki Sir Jimmy, siran oto sa ki Sir Vital, si ki giyangkoto a tataningan sa giyangkaya program tano sii sa giyangkaya social marketing a si Engineer Amir Bolg. Sa banda giyanan bo, ana ino updates nami skano bo amay ko paka-switch on tano, sir. Oh. Kataya si manager, testingan iyan a giyangkaya substation tano para mamonitor tano o okay dn a giyangkaya pag-PMS tano. Na inshallah na amay aya ka di bo ipangati, manga lagid bo sa ka oras na pakaresume a giyangkaya. Kaya si Governor a miyakatalingoma, para mailay niyan a giyangkaya pinggalbk tano mambo substation. Inshallah na mapakaresume a giyangkaya si maliwanag. Services. Pamangkowa na dialysis. Ako da pa. So, masuk ko na. Well, na machine iran, piyakakito na kita ko. So, piyanistingan iran. So, aya mataan na 7.5 MVA. Piyagda iran. Pamangkowa na oras ko na. Aya maximum a kowan iran, piyanistingan iran na. Ibig sabihin, di 40 MVA mambo. Di so, misin di pagkuwan. Na wire iyan. Cable wire. Sa isa. For the first time, inside, isunod man iman, malabang. Okay. Ibig sabihin, hamanan na, giyoto ko, pamana, Okay. Saduganan sa Gob sa wala. Alhamdulillah, kataya giyangkaya pkailay niyo a giyangkaya pakatatayan tano a gobernador tano, ago giyangkaya pakatatayan tano mambo a manager tano sii sa giyangkaya Task Force Duterte. Alhamdulillah, kataya a kiyatpngan a giyangkaya gobernador tano so feeder 1, samanaya na miyakandar dn so feeder 1. Banda aya mapiya na kapakaisan tano si Sir Gob o antonaa i maptharo iyan sa giyangkaya miyakapiyapiya achievement tano sii sa giyangkaya Koliling Aranao, sii sa giyangkaya Task Force Duterte, makanggolalan sa giyangkaya bago a manager tano mambo, kiyabgi niyan rktano sa panagontaman sii sa giyangkaya Koliling Aranao sii sa kiyasuporta niyan rktano sa giyangkaya Sindaw a Maliwanag. Sir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Paganay ron na pnalamatan tano so Allahu Ta'ala sa giyangkaya inibgay niyan rktano a kamapiya tano a miyakanggolalan sangkaya babay akn. Giya i mala a mipnalamat tano ka bapiya bai na amay ka aya paka-implement, kamapiya tano sii sangkaya rano, labaw ron a giyangkaya light ka giya i pinaka number one a basic a kailangan tano sii. Ka o da light, amanay ka pakandar a giyangkaya manga ig tano. Na o da ig, na amanay ka kalompiyo, so da walay tano. Na giyangkaya pinggolawla tano imanto a kap-maintain a sa giyangkaya langolangon a power a supply sii sangkaya Lanao del Sur. Datar aya magaan pn makatalima a giyangkaya Ramadan, a giyangkaya pinakaimportante a giyangkaya 24 hours a service a giyangkaya power tano. Na skano a langowan a madakl a taw sii sangkaya Koliling Aranao na suportaan tano a giyangkaya programa a giyangkaya kapapantagan administration, giyangkaya Task Force Duterte Lanao del Sur Power a makanggolalan sangkaya babay tano a general manager. O di kano sumoporta a madakl a taw na miyakapira dn i kasambisambi a giyangkai manager sii sangkaya Lanao del Lasurico, na da dn a miya-successful on. Na imanto na giyangkaya bai, na aya manager tano na giyangkaya bai, na giyangkaya 40 a mayor sii sangkaya Koliling Aranao, na kapagoloan iron a giyangkaya loks tano a kapapantagan a gobernador a bai mambo, na 100% so suporta on a giyangkai LGU sii sangkaya Lanao del Sur na babay ko, na giyangkai kapakatokaw ko rka a giyangkai LGU, na 100% so suporta iran rka, pakatokaw ngka mingka bo ko antonaa i problema ngka ko manga munisipyo sii sangkai Aranao, na so kipantag on a provincial government, na san sa kisuporta mi rka sii sangkaya kadato ka, na isuporta mi rka sii sangkaya Lasurico. Alhamdulillah, miyailay tano so panagontaman a giyangkaya pakatatayan tano a vice governor, miyailay a makoto a skaniyan i governor, na aya bo a gobernador na giyangkoto a pakatatayan tano mambo a loks pagari niyo a loks iyan a si Bai Soraya. Na alhamdulillah, miyailay so suporta a giyangkaya governor ago giyangkaya management tano sa kiyapagogopa iran a miyakapiyapiya a kiyapakanggolalan a giyangkaya Sindaw Maliwanag. Na, okay, alhamdulillah, katii sisii kami sa giyangkaya substation tano, sii sa giyangkaya GMA, katii a giyangkaya bangsa niyo, pagari niyo, giya so pakatatayan ami sii sa giyangkaya Task Force Duterte, da salakaw rowar ki former Vice Mayor Amiruddin Angin, skaniyan oto so mababaloy a maporo iran mambo sii sa giyangkaya disconnection team. Sa banda aya mapiya na ma-update skano niyan mambo, makanggolalan ko operation iran sii sa giyangkaya disconnection. Sir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkanan a kiyasalam ako rkano na giyanan i padadatakn rkano a kalangolangowan iyo, bangsa mi sangkaya Ranao, aya mala na giyangkaya Marawi City. Mipantag ron na kiyasaksian tano dn imanto a alongan, angkaya maana niyan na kiyasinsoila sangkaya 40 MV, angkaya makina tano a mala sa GMA. Kiyasaksian angkoto a kapapantagan a vice governor, siran o giyangkoto a kapapantagan a general manager a si Norjan Dipatuan Dokol, sa aya maana niyan na kiyapakalay taw imanto. So, pantag kami ron sangkaya maana niyan na disconnection team, ago so grupo akn. Na giya i kapakiptokaw ami rkano a langon a mapiya a taw sangkai a Ndaranaw a okhapa ron na pakisuportai kano. Ka miyailay tano dn angkaya maana niyan a kamapiyaan a di nggalbkn angkaya kapapantagan a maana niyan na giyangkaya kigagalbk sangkaya Task Force Duterte a kapagoloan iran kami angkoto a manager ami. Manga loks akn, manga bangsa akn sangkai a Ndaranaw, pngampdian kami rkano bo paroman. Okhapa ron na pakipagogopa kano dn, lagid o manga illegal tapping, di mangtap sa maana niyan na illegal, na okhapa ron na pakisinabota kano na so ngano sa Lasuriko. Okay, kataya giyangkaya pn a giyangkaya department manager tano sii sa accounts department, adn mambo a kibgay niyan rktano mambo a maito a manga pangoyat sii sa giyangkaya manga bangsa tano sii sa giyangkaya koliling a Ranaw, Sir Jimmy, kagiya ska oto i mababaloy a accounts department, opama na makokowan ka mambo so kapakapanik o manga koleksyon tano, na antonaa i maptharo ka sa giyangkaya achievement tano sii sa giyangkaya Task Force Duterte. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanto a mapiya giyangkoto a pakaisa giyangkaya baybay akn, makapantag sii sa giyangkaya achievement a giyangkaya bago administration a giyangkaya si Doktor Norjana Dokol, sabap sa giyangkaya miyailay niyo sii sa giyangkaya malo miyakandamar so manga bangsa tano sii sa giyangkaya pngampong a Ranaw, na aya mala na giyangkaya Marawi City, sabap sa giyangkaya awid a akal sii sa giyangkaya 40 MVA, a opama ko da ini masambot na tanto a mala a awid a akal, sabap sii sa giyangkaya pn a kapkaoma giyangkaya bolan a Ramadan. Sabap sii sa giyangkoto a panagontaman iyan na miyailay niyo a manga loks ami, manga pagari ami sii sa giyangkaya pngampong a Ranaw, nago giyangkaya Marawi City, a aya oto a schedule na imanto a kagabi. Sabap sa giyangkoto a awid a akal iyan, panagontaman iyan sa giyangkoto a aya maana niyan na so awid a akal iyo a pngampong a Ranaw, go giyangkaya Marawi City na miyailay niyo a da maoma giyangkoto a oras, aya maana niyan na tataali kano, na da niyan dn, aya maana niyan na da dn dokadokaw. Na katii imanto na miya-restore a giyangkaya makina tano, na giyangkaya makina tano imanto na mimbaloy a so tig iran na bago ai. Bago ai a aya maana niyan na makina, sa aya maana niyan na giyoto i mala a panagontaman a mapkhailay ami rkano sii sa giyangkaya pngampong a Ranaw. Imanto na aya mambo a kisuporta tano a madakl a taw. Na sabap sii sa giyangkaya miyailay niyo a mala a miyaosar sii a pamira ka sobra dn ini 5 ka milyon a miyaosar. So aya mapngni ami rkano a manga bangsa ami sii sa giyangkaya Marawi City, go giyangkaya pngampong a Ranaw na aya maana niyan na aya kisuporta niyo. Na so kagiya kamorto na kapakabiyadi tano piyapiya, ka katii aya maana niyan pkaoma giyangkaya bolan a Ramadan. Di niyo pn aya maana niyan na kapotalan ami skano pman. So langowan a illegal, aya maana niyan na kina skano a manga bangsa ami na son sa opisina. Aya maana niyan na maito tano dn piyapiya, katii miyailay tano a giyangkaya bago a manager, a da dn aya maana niyan na andokadokaw na katii a miyapakalay tano niyan. So oras a aya maana niyan na ppntoan on a giyangkaya NGCP na katii a ba tano dn miyakowa sa kowan. Sabap sa giyangkoto a panagontaman iyan. Na aya pn a kowan a giyangkoto a gobernador, miyailay niyo dn angkoto a gobernador tano sangkoto a panagontaman iyan, suporta niyan sa giyangkaya general manager, na miyailay tano aya maana niyan na kiyamasaan sii pn. So aya ito a giyangkoto a si gobernador, aya oto a katharo iyan, aya maana niyan na suporta tano a giyangkaya bago a manager, miyailay tano a giyangkaya, aya maana niyan na giyangkaya bago a makina tano, na opama ko da skaniyan na ba dn da di tano makasolo sii sangkaya powasa. Na sabap sii sa giyangkoto a panagontaman iyan, aya maana niyan miyailay tano. So imanto na pngnin ami rkano, ipoon mapita, katii a mag-operate kami mapita. Songowan, oway. So manga langowan aya maana niyan na manga illegal tapping, ba piya antonaa san imanto na mapita, na magi-start tano sii sa giyangkaya operation, sii sa giyangkaya Marawi City. So aya pngnin ami rkano na makabiyad tano. So man so di pkabayad, na di niyo prata a ginawa niyo ka khapapason a giyangkoto a sindaw a Malinam. Wana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lasoreko Ranaw, pitoon o pngampong, alongan piparasan, da dn a ikhlas iyan. Lasoreko Ranaw, linimo o Kadnan, ko kapakaselang sa dar, taman sa pakataman. Sindaw a maliwanag a Lasoreko o Ranaw. Inimbuntal o ingd Sa soring ko o Ranaw, inipenderang ami ko manga torogan ami. Sindaw a maliwanag a lasori ko Ranaw, a tihayaw mata ami ko gagawii daw-daw. Sindaw a maliwanag a lasori ko Ranaw, mabalon so komelas, so kihayaw sinarka. Igira miyapadeng ka, na monoton pen so iman o manga taw a sasabar a di managontaman langon. Kinaoy ngd ami na pagongowan tano pn so limo o Tuhan tano a nggolalan ko sindaw. Di tano dn ayaon so kapapaso sindaw a sindaw a maliwanag ko manga ingd tano. Sindaw a maliwanag a lasori ko o Ranaw, initogo a ami sa tadman di ripatan. Sindaw a maliwanag a lasori ko o Ranaw, o ba ngka lilipati skami so taman. Lasori ko o Ranaw, inikharitan ami, skami niyawang ka sa maoyag ka maranon. Lasori ko o Ranaw, linimo ka dn anan ko kapakaaslang sa da taman sa pakataman.